Apni laga Christian laga jibon te pasta cheez etu likhi na ase, etu charibo lagi ase. First te ki koina ase? Malice koise de. Apni manu ke hurt kuria, desire to cause pain or distress to another. Manu ke hurt kuria, manu ke ill feeling, nohoile bi bitterness rakhia tole apni etu poila tole chari dibo lage koise de. Backbiting. Kunba tu backbiting bi kore, kunba tu front biting bi kore de. Front biting la kutta nishina hala kuribo. Backbiting la biji nishina aro bi lagai de. First tu apni laga jiban te ki charibo lage? Backbiting. Apni etu poison tu hoile apni laga jiban te rakhise koile apni age te jabo naparibo. Age Isor laga kotha na ase. Backbiting, manu ke ill feeling, manu ke hatred rakhi dia, manu laga ke bitterness rakhia, etu sob biya laga cheez tu le apni poila chari di koise de. Moi last time bi yate koise naki, a cup of tea fellowship tu le lead to sin koise de. Moikhan eta cup cha green tea khai na, etu ke moikhan ke pap laga rasta te loi jai koise de. Manu khan bhabna kuri tu kina para, cha kha tu kina para pap loi jabo bhabna na kuri. Kotha moi kobo, yate maki khan laga gani na lobo. Yate moikhan laga worship leader, aro moikhan laga eta brother imo. Tai jun laga maja te jai na ek din bishi din log na pa hoise. Aji tu tai jun log paise. Jai na kotha kotha tai jun la fellowship thake na de. Ghor jai na ekjun la ghor te ase. Ekta green tea nohoile bi, konyak ase tai toh phika kara kurina khabo. To Robin tu le jana imo la ghor jaise, phika khabole ase. Imo toh phika eman kara. Konyak laga cha, phika tu le banai dise. Mitha para tai jun ghas de kha. Tita toh tita ase, mitha para ghas de ase toh. Ena khai khai na, tai jun last te fellowship toh sundur para phika para chur kurise de. Hoile bi khai khai na last te hoile, hey, phika laga trick tu tai jun ahi dise, reaction tu. He, bichi te imo bi, hey, pastor tu le olop thik nohoi naki, tai la shakal sa tu. Aro Robin tu gussa ase de, chance bi lagi ase de. Aro tai ekjun para, ekjun dibo, ekjun para support kuribo. Ekjun para dibo, ekjun para. Aro last te ki hoise? Tai jun bi final te conclusion te agree kuri lobo. Hosa ase, pastor tu thik nai. Tai la mati tu thik nai. Ha, thik nai, tai church tu thik nai kona. Ekjun ekjun ke shuku chilya. Nohoile bi ekjun ekjun ke enika para tai jun etu. Moi tu hosa, tai jun hosa tu nohoile etu lina tai jun la fellowship te, konyak laga cha laga fellowship te, enika pap kura shuru kujise. Last te ki na hobo? Tai jun tu le eta kala cha phika, konyak laga cha phika para tai jun pap laga rasta te loi jaise to. Etu meaning a small cup of tea fellowship, it lead us to sin. Kitiaba ama khan bi na thakibo para de. Eh, Satin de. Ahibo, Satin la ghor jabo, jana Satin logote bohibo, alop manu laga pa pa chukli marai shuru. Ena hoina, eta jami kotha mitha mitha hoina last te. Satin bye bye de, next week hi log kuribo. Next fellowship te eta topic ahina aro bi kotha kobo de, koina chara chari koina jabo de. Ena hoa piche te ki hoise? Satin tai jun buhise, tate para bi. Etu para eta cha kha toh olop hushiar kuribi de. It will lead us to sin. Pap laga rasta te loi jabole ase de. Etu nimite moikhan etu khan logote sob para apni dur kuribi koise de. Rid yourself from all la cha kha thakile papi ho jabo de kina toh. Bhal para khabi, bhal para pratna kuribi, khushi mon teri log na pa hoise, khushi para ekjon ekjon ke appreciate kuribi, pratna kuribi, khushi para jabi na nohoile bi. Etu eneka ase, otu eneka ase, ena hoise koile. Tai jun ekjon poison dibo, aro ekjon bi poison dibo. Tai jun la opor te sharing kuri kuri na last te hosa te nohoa la toh tai jun he bukhi na pap laga rasta te bhagna loi jabo. Etu para etu khan sob moikhan ke chari dibo ase. Backbiting khan, etu khan laga opor te moikhan sob age etu chidi bi koise. Aro second te ki koise? Yate second te moikhan ke ki chari bi koise? Deceit. All deceit. Misleading what is not true. Hosa nohoa laga kotha luna hosa ke banai dia. Hosa laga kotha nohoa luna jana hosa laga kotha nishina hi manu ke thokai dia. Misha kotha koa, lying lips koa ase. Kita toh ena hoi jatu moikhan bi. Hosa kotha na jane ke tandi phak jai na. Manu laga age te koi diyo to. Ki etu para James te kotha koi na ase de. Moikhan la jiba tu na, jiba tu le bishi khujili ase koise to, biya kotha kobole nimite. Manu la kisa kobole nimite bishi khujili rakhe koise de. Aro ketia moi etu khujili tu le, moi la khujili tu etu manu la kotha kobo piche de, jiba tu aram paise koina ahi jai koise de. Lying lips, misha kotha koa, etu bishi dangerous de, poisonous de. Apni kha la para tu le gao ke poison koribo paro, hoile bi apni hosa de kotha na, misha kotha koa tu apni Isor laga age te bishi ekta dorkari pap ase de. Misha kotha koina bera, etu tu le bishi pap ase. Aji manu bishi bi nohobo pare, kam de ase hoile bi, moikhan sob bi janibi. Misha kotha koina bera tu hoile na, etu tu le Isor laga age te ekta dangor pap ase. Hosa kotha nohoi na, misha kotha ke interpret kuri dia, manu ke jana thukai dia, jukai dia laga kotha etu hoina thakishe koile moikhan laga Christian laga jibon te etu bishi ekta pap ase. Yate likhi na ase, Psalms 36 te koina ase, "The word of their mouth are wicked and deceitful. They fail to act wisely and do good," koise. Misha kotha koa tu le hosa kotha ke kobole laga napari jai koise. Etu bitor te aji moikhan etu poison tu loina moikhan laga Christian laga jibon te aise koile ki hobo? Isor laga age te moikhan pap. Isor laga age te na puchia manu ho jabo. Isor laga age te moikhan komjori manu ho jabo de. Etu nimite poila moikhan laga jibon te letera tu le sapha kuribi. Letera tu le chuku para na dikhibo de. Hoile bi mon para apni janibo de. Etu letera tu le sapha kuribo lage. Manu la kotha malice kurina bera, manu ke thukai dia tu le, etu loina apni la jibon te sapha kuribi. Third, hypocrisy ki ase koile, the act of claiming to believe something but acting in a different manner. The act of claiming to believe something but acting in a different manner. Apni koa laga aro practice kura laga tu le na milia laga koa ase. Etu nimite aji, etu bi ekta moikhan laga burden ase de. Etu bi ekta moikhan laga ekta stumble ase. Hypocrisy tu le moikhan laga Christian laga jibon te etu hypocrisy aro four te ki likhi na ase? Envy. Aro etu bi bishi bhal laga topic. Envy, to want what belong to someone else. Etia manu laga cheez ke apni bishi sai kena lalchi thakishe koile, etu bi apni laga jibon te, etu bi ekta poison bi ase de. Ek din Saul para, Isor para Saul ke pathaishe. Jai na Amalekite khan sob ke bi morai dibi. Tahan la saman ki ase sob ke bi destroy kuri dibi koise. Saul jaise, Amalekite khan logote lorai kurise. Amalekite khan laga raja baja khan sob ke tai morai dise. Hoile bi tai ekta cheez kam Isor laga kotha nahune hoise. Ki hoise? Tai Amalekite khan laga sona chandi bhal bhal cheez tu le luka loise. Aro etu loina tai laga ghor te aise. Hoile bi etu loina tate Isor tai ke sai na khushi na thake hoise. Apni kile moi laga kotha nahune hoise? Apni ke jai na etu Amalekite khan sob tahan la saman cheez ki ki ase etu sob bi biya kuri di mar, etu sob morai dilai bi koi apni khan tai la saman kile ani ase? Kile koile etu din te Saul bi lalchi hoi jaise de. Manu laga saman sai na khushi pa jaise de. Aji etu bishi moikhan laga life te bishi dikdar ase de. Jacob aro Esau laga kahani hunise. Jacob tu le Isor laga age te bishi ekta blessing bhugi jaise. Tai laga dada Esau tu le ki hoise? Tai laga bhai ke sai na shuku jila shuru hoise. Cain Abel laga life te hunise. Cain tu, Cain Abel laga life te bi Cain tu ki hoise? Abel ke sai na shuku jila laga ekta time hoi jaise. Etu para lalchi tu le olop, olop nohoi bishi poison ase de, etu laga Christian laga jibon te. Aro apni laga jibon te etu lalchi thakia tak tu le apni ketia bi apni age jabo naparibo de. Etu para moikhan laga Christian laga jibon te first tu ki charibo lage moikhan? Etu khan laga biya laga cheez, biya laga toxic khan, biya laga poison khan, antidote khan, etu sob apni laga life te wipe kuribo lage, etu sapha kuribo lage. lalchi laga jiban thakishe koile, ketia bi moikhan Isor laga age te moikhan thaki jabo. Yate James te koina ase. Apni khan bi jane, nijor laga ghor te etu puri sabi. James chapter 3 verse 14 to 16 te koina ase. But if you harbor bitter envy and selfish ambition in your heart, do not boast about or eat or deny the truth. 15 te koina, such wisdom does not come down from heaven, but it is earthly, unspiritual, demonic. For where you have envy and selfish ambition, there you find disorder and envy, evil practice. Etu khan laga bhabna kura tu hoile, etu tu hoile sorgo para ahai na hoile bi, eta biya laga atma para, unspiritual, demonic forces para aha laga bhabna ase bujile. Etu tu hoile sorgo para, Isor para de nohoi. Lalchi tu Isor para de nohoi. Envy tu Isor para de nohoi. Malice tu Isor para de nohoi. Deceit tu Isor para de nohoi. Hypocrisy tu Isor para de nohoi. Hoile bi etu khan tu biya atma para apni laga gao te infilter kuri na apni ke biya laga chis eta ase bujile. Etu nimite first apni laga jiban te ketia etu thakibo, apni ketia bi bhal kuribo naparibo. Apni hodai biya te bhabna thakibo. Etu nimite first moikhan laga jiban te etu khan biya laga chis, etu khan sob tu apni sapha kuribo lagine. Etu poila apni laga purana laga biya laga adat etu khan sob charibo lagi ase. 5 te koina ase. Aro etu 5 te eta koina ase. Slander. Apni khan malice, deceit, hypocrisy, envy, etu khan sob charibo lage. Aro yate bi last eta pasta, envy, slander. Slander tu ki ase koile, slander is making a false verbal statement that damage someone reputation. Slander is making a false verbal statement that damage someone reputations. Etu slander bi eta, etu bi envy khan laga family te ase. Etu bi ekta saise koile manu laga reputation ke biya kuri dia, manu laga image ke biya kuri dia, manu laga image ke tarnish kuri dia laga eta bosti. Etu nimite Bible te Ten Commandment te ki koise? You shall not bear false witness against your neighbor. Apni laga ghor osor te thakia khan laga upor te biya kotha tu witness nadibo lage. Slander bi saise koile, moikhan bi ekta words te buji pare. It's like, etu bi ekta misha kotha koa laga ekta parivar family te ase. Etu tu le, etu bi manu ke hurt kuri dia, manu ke jokhom kuri dia laga ekta. Slander is simply lie about someone with the intent of causing other to view that person in a negative light. Moi kini bishe. Yate moikhan brother imo aro Robin. Robin para tai imo ke moi laga biya kotha koise. Hosa nohoi, hoile bi tai para biya kotha koise. Aro imo to le etu biswas kuri na moi ke negative para sai jaise. Hosa na? Tai para koise, biya kotha koise, tai para moi ke negative para bhabna korise. Slander, etu ase. Ekta ama para utu ama ke biya kotha koise, utu ama para utu ke sai na, "Oi, eneka bi chance ase de," koina. Etu ase de, slander, manu ke misha kotha koina manu ke hosa ke, misha kotha ke koina bujai dia, etu ase de. Etu slander tu le, it's a demonic mouthpiece koi de. Demonic laga ekta mouthpiece thaki de. Moikhan sabi toh, etia moi yate Bluetooth speaker para etu music khan connect kuri ase de. Yate ki di ase tate ja ase de. Etu Bluetooth tu le tate etu la sound la tate pass kuri ase. Aru etu sound para ki kuri ase? Apni khan huni ase no? Etu nimite etu slander bi eneka ekta moikhan ekta biya laga evil device ase de. Etu para pathabo, utu para utu ke pohonchai dibo, aru utu para matha hila thakibo. Etu ase de, slander. Etu para moikhan, etu khan nathakia tak tule, moikhan ketia bi, moikhan la Christian jibon te bhal nohobo de. Apni laga jibon te first tule apni ki kuribo lage? Etu biya laga Bluetooth tule sapha kuribo lage. Biya laga device etu sapha kuribo lage. bia laga wifi khan dole, etu sob sapha howa piche te hi apni ketia bhal para dibo, bhal para wapas ahi jabo de. Etu nimite first moikhan laga Christian jibon te moikhan pasta chiz tu moikhan charibo lage. Ki ase bole? Malice, deceit, hypocrisy, envy, slander of every kind. Etu khan pasta charishe bole, apni tu le hoishe bishi bhal manu hobo, bishi sundor. Physical te sundor nohoile bi, atma te sundor hobo ase de. Bishi tandurust hobo, aro bishi Isor phale apni ekta acceptable favor thakia laga ekta Christian hobo de. Apni ketia apni laga mon bhitor te biya chiz tu rakhi na, manu ke bi dibo, apni bi khabo, ena hoishe koile, ketia bi apni laga Christian laga jibon tu bhal hobole bi nohoi. Hoile bi apni ketia apna Christian jibon te hosa te bhal para rakhi na, etu bhal laga loina manu ke dishe koile, manu bi bhal, apni bi bhal, Isor bi apni ke sai na khushi pabo. Hoile bi apni biya dibo, aru utu bi biya dibo, utu bi biya dile, etu sob biya, biya, biya hona ja jabo de. Hoile bi, moikhan first, moikhan la Christian la jibon te, etu pasta chiz tu moikhan charibo lagi ase. Pasta chiz tu charishe koile, Isor laga age te moi bishi apni khan ke encourage kuri ase. Blessing pabo de, ashish pabo de.